tenemos una tarjeta de lavadora Whirlpool, la cual no enciende. Aquí la tenemos energizada y vemos que el LED de la fuente está apagado, o sea, no hay salida de voltaje. Vamos a revisar a ver qué encontramos. Revisando diferentes componentes, nos encontramos que este diodo está cruzado. Vamos a proceder a cambiarlo para ver si nos funciona. Aquí ya cambiamos el componente dañado. Vamos a probar, vamos a energizarlo. Ahí enciende el foco de la fuente. Ya quedó reparada, ya solo queda probarla en la lavadora.